deuq-aq, uqdzan dawqluf-eu mae. Miqyaer deuq-aq-awr nae, aqdui khawf ghaq ler, ngar nyiq nyaer maqpar pyeuf, nyaer nyaer tawv maqghae, ngar Yeqsur-anr ghoe ma. Kanrkar bae bi pyawr nae, gargar dzae bi dzae, Miqyaer deuq-aq-awr nae, aqdui khawf ghaq ler, ngar nyiq nyaer maqpar pyeuf, nyaer nyaer tawv maqghae, ngar Yeqsur-anr ghoe ma. Daef ma de, ngamaf shirbyov, Yeqsur shir-awr ghofdaef lar paq, ngaq lafkhoer-anr ngaq yabuq-ir, Yeqsur lafkhoer. Daef ma de, ngamaf shirbyov, Yeqsur shir-awr ghofdaef lar paq, ngaq lafkhoer-anr ngaq yabuq-ir, Yeqsur lafkhoer. Kanrkar bae bi pyawr nae, gargar dzae bi dzae, Miqyaer deuq-aq-awr nae, aqdui khawf ghaq ler, ngar nyiq nyaer maqpar pyeuf, nyaer nyaer tawv maqghae, ngar Yeqsur-anr ghoe ma. Daef ma de, ngamaf shirbyov, Yeqsur shir-awr ghofdaef lar paq, ngaq lafkhoer-anr ngaq yabuq-ir, Yeqsur lafkhoer. Daef ma de, ngamaf shirbyov, Yeqsur-anr tiqkawv nae jaceuq ma. Kali-anr zaqmawr nargawr tsaqler, Yeqsur lafkhoer. Miqyaer guiqdeuq luf-eu mae, yawsanr taeqkhof luf-eu mae, yawshaef bibyaq luf-eu mae, lavpaq laer mrluf-eu mae, Yeqsur tsawrmyanr lafkhoer muiq-eu deuq ghaq ler jir, haeq yawqghaq nav tsaqtsaq-aer haeq gur ma. Miqyaer guiqdeuq luf-eu mae, yawsanr taeqkhof luf-eu mae, yawshaef bibyaq luf-eu mae, lavpaq laer mrluf-eu mae, Yeqsur tsawrmyanr lafkhoer muiq-eu deuq ghaq ler jir, haeq yawqghaq nav tsaqtsaq-aer haeq gur ma. Miqyaer guiqdeuq luf-eu mae, yawsanr taeqkhof luf-eu mae, yawshaef bibyaq luf-eu mae, lavpaq laer mrluf-eu mae, Yeqsur tsawrmyanr lafkhoer muiq-eu deuq ghaq ler jir, haeq yawqghaq nav tsaqtsaq-aer haeq gur ma. Daef ma de, ngamaf shirbyov, Yeqsur shir-awr ghofdaef lar paq, ngaq lafkhoer-anr ngaq yabuq-ir, Yeqsur lafkhoer. Daef ma de, ngamaf shirbyov, Yeqsur-anr tiqkawv nae jaceuq ma. Kali-anr zaqmawr nargawr tsaqler, Yeqsur lafkhoer, Yeqsur lafkhoer, Yeqsur lafkhoer, Yeqsur lafkhoer. Aqmeq. Aerlawq, laqkhaq zawr ma-aer caer nya. Aqshoe aqdui pyaq saqlaq lor aer-eu kharlof-aer, aqjeq nga aernar, naqbawr gaqhaw ma aerlawq. Naqbawr gaqhaw ma. Aqjeq nga aernar, aqkaqzaq heulof jawr-a jer, heulof jawr-a jer laer, khoertav maqghaq ni-euq guiqlanq zawr ma-aer huiq nya. Aqdui ha aqkaqzaq-euq ghanrcae, aqdui pyaq-euq saqlaq lor, aqdui pyaq-euq saqlaq lor, arjeq aerlawq, Morseq pyeuf-awr nae sheuqghae naeqlaf-euq baqda mirnae, aqmeq ma laf yawqmir mr deuq-or aerlawq. Lafkhawf yawkhav khav-aer taev naeq kar-eu aerlawq. Aqmeq, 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 aqmeq. Ngaq-euq gharduq taef-aer aqyawf Morseq pyeuf-eu maqngeur dur laer ngar jan ma de. Aqdui ha yawqghaq navluf gharduq Morseq pyeuf-eu mae aerlawq. Yawqmir mr deuq-aq, aqjeq baqda mirnae aernar, garkawv heulof-aer bipyeuf larni gharduq, mirnan sharnoeq-awr nae iqnan pyeuflar-euq maqngeur-a aerlawq. Yawqmir mr deuq-aq, aqyawf haqniq aqkaq zaqmawr ni gharduq laejae-euq laer-aq, ngaq-anr ngae laqkhaq caer-eu laer aernar, ardanq bae-eu pov, Vietnam mirkhanq jawr-eu aqkaqzaq-anr zaqmawr baebae-euq pov ngar ghae aqyawf nae ircaw-euq baqda mirnae, 20 khof khof ir ir-aer, ir of lar ir of lar laer cancanr can gaq hawr-eu aqkaqzaq-anr yamawr-aq aerlawq. Deuq baqda mirnae laqkhaq zawr ma-aer caer nya. Heulof-aer nuima pi-eu tsawrhaq maqjawr lawnmr. Aqjeq nga aernar, jer laer, laqbuiq mirkhanq-anr ghae jawr mae jer laer, Vietnam mirkhanq-anr ghae aqkaq jawr mae jer, jer yajir-euq taef mae. Iqnan-aq maqjer ni myavnaeq yamawr, aqlaf nae aqlaf yacaf-awr, mawrdo nae-euq yabyar dawf-eu baqda mirnae, laqkhaq zawr ma-ir caer nya. Aqmeq ma laf, yuif mir deuq. Aqmeq. Yawkhav khav-aer laqkhawq taev-awr nae-euq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq kar-eu. Aqmeq. Aqyuif mir deuq-aq, aqkar nawr saqlaq argaq ngaq-anr taeka lar. Aerlawq, 30 นาที ngeur taqngaeq saqlaq-awr de laer dawqsav sav-ar nya soe. Aerlawq, nawr ghawqmyanrni par ngaeq nya siq saqlaq-awr de laer. Aerlawq, teubaqda mirnae tiqkawv lof-aer-euq yaerdawq gui-awr nae le ma de. Aerlawq, Neqhaqmir-euq sanqbof deuvma 1 yawnyir 4. Aerlawq, Neqhaqmir-euq sanqbof deuvma 1 yawnyir 4. Aerlawq, taq-eu aqdui pyaq-euq zaqlof-aer jeq yurdov keuv maqor saqlaq-euq teugar. Aerlawq, maqyurdov keuv-euq jeq ngar teubaqda mirnae, ngar ngar yurdov ghae ma. Aerlawq, heujeq-anr nae aqjeq-a laer, heujeq aqjeq taq Neqhaqmir sanqbof deuvma 1 yawnyir 4-anr bae taq-ir dawq-anr nae yurdov ghae-euq ngaq nae. Aerlawq, garkawv khoerdeuq tiqkawv lof-aer gui ma haeq. Tiq nyiq smr, garkawv khoerdeuq-anr ngar zagaq ngae, nuir-awr ngoer-euq ma. Noeqshaq-eu lafkhoer ghawqmya nan byan gar ngar maqdzaq maqdawr-aer ghoer-eu ngoer-eu lafkhoer, Miqyaer-anr heulof-aer guiqlanq shar-euq ma. Aqsurghaq taq yaerbof geudov nya te laer, Neqhaqmir บทที่ 1 ข้อ 4 นะครับ หนึ่ง สอง สาม เมื่อข้าพเจ้าได้ยินถ้อยคำเหล่านี้ ข้าพเจ้าก็นั่งลงร้องไห้โศกเศร้าอยู่หลายวัน และได้อดอาหารและอธิษฐานเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ Tiqkawv lof-aer guiqlanq shar kar-eu Aqda Miqyaer-eu ngamaf jan-eu ma. Nawq-euq yaerdawq yaerbof yawqdawq navluf, yawqbof navluf, nawq nae noeqdov taq-awr biboftaq-euq mae. Nawq-euq saf ghawrkanq pyeuf-eu mae. Nawq-euq ghaqkhaer ghaqzaq deuq-anr bae ghaq bif-awr iqbax mrluf-eu tsawrhaq iqbax teumaeq naeq laer khoertav nawq-eu tsawrhaq yawqjeq navluf kuf-eu tsawrhaq pyeuflar nyani, nawq-euq yaerdawq yaerbof-aq heu ghaqduq gardanr bicoeq-eu laer bofdov taq-euq mae. Aqda Miqyaer-eu haeq, mq hawr mir tiqnan-aq zapiq yabyov-ir jir mae. Aerkhawf ni nawq-euq yaerdawq heu zawr ma-aer nyir-eu arbof bofzaq tiqbof nae dawqma sarjax tiqdawq-anr nae maqbi byov-ir aertaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, ngaeq-eu Miqyaer ghaq nawr zif-eu mirnae nawq-euq dawq zif mae. Nawq-euq dawq zif-eu mirnae nawq-euq dawq-anr paqma taqpeuq-eu tsawrhaq, ghoecoer-eu tsawrhaq, janpeuq-eu tsawrhaq, mqmaq maqbyav zarzir khoerlof-aer zarzif taef-a. Or, Aqda Miqyaer-eu haeq, nymrcif nawq nae khaerghae lef-awr ngaq ha-euq nuima lafkhoer bijawr le taq-euq nawq-euq saflar yawshawr Miqyaer-anr ghoe-awr, ngamaf-euq saqlaq lor puiv-awr ngamaf-anr tiqpov bimaeq bitsov naeq-aq siq laer shar-eu ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr Miqyaer nawq-anr bae shar-eu ma. Aqmeq. Nuikaq naeqlaf-awq guiqlanq huiq ma. Nuikaq naeqlaf-awq guiqlanq huiq ma. Iqnan garkawv kawv ma aqyuif nyir mr deuq nae tiqkawv lof-aer-euq dzawgeuf mawf-eu khoer-aq, aerlawq, aqjeq nga aernar, Aqkaqzaq-euq gharduq tiqjeq-aq nav mr-awq de laer aernaeq mawf-awr nya. Nawq-euq baejer jawr-eu ghaq-anr tiqpov aernaeq sher, aerlawq, aqyaq ya-aer taev sawv-awr nae aernaeq lawq, teunav nav-aer taq taev lawq, bafpu taev juv nar nuima paerlar-euq beu, aerlawq. Aqkaqzaq-euq gharduq tiqjeq-aq nav mr-awq aernaeq sher, aernaeq sher. Ngaq-euq maeqnan tiqpov gurcaw siq. Aqkaqzaq-euq gharduq tiqjeq-aq nav mr ma-eq aer-awq. Dawqnuir nuir taef, dawqnuir nuir nuir taef-aer maqjawr de aer-awq. Tiqjeq-aq nav mr ma de aer-awq. Ngaq naeq-aer dawqma sarjax dzaqtaq-euq maqngeur yar de. Miqyaer naeq-aer dawqma sarjax dzaqtaq mae. Heugar nae irdov lawnmr nar tiqjeq-aq nav yamr-a. Aqmeq ma laq? Aqmeq. Aqkaqzaq-anr gaq-eu lawnmr nar tiqjeq-aq nav mr kar beu. Aqyuif mr deuq-or de aerlawq, tiqjeq-aq nav maqmr lawnmr nar Aqkaqzaq-anr maqgaq-eu ghae mae. Aqmeq ma laq? Aqyuif mr deuq. Aqmeq. Aqyuif mr deuq-aq, ngar garkawv nyiq kawv dzaq nae ardanq bae mawf-awr nya aerlawq. Naqliq juq-awr tsaq ngar armyav mur-a laer-awq. Saqlaq lor-aer gaq nae-eu bi geu ka nar maqgeuf nya siq heu aerlawq. Ok aerlawq. Ngar garkawv nyiq kawv dzaq nae ardanq bae mawf-awr nya. Ngaq-euq garkawv ngaq-anr pyeuflar-euq aerlawq. Ngar aqjeq nga nar ircuf nae shir paq-aer ghae smq pov, lotanq-anr nae shir paq-aer ghae smq pov gale-aq ngaq-euq gar aerlawq. Teumirnae tsawrdzaeq maqdzaeq-eu saqlaq lor, saqlaq arlan-aq tsawrdzaeq tiqpov-ir maqdzaeq nya laer sharnoeq nar ghaq-a teugar aerlawq. Teubaqda mirnae-euq aerlawq. Aqjeq nga aernar, tiqnan keuvlar ngae-aq ngaq-euq cif yaer arjir beuv-ir ma caef-a, khoer baq-anr beuv-ir ma laer tiqjeq mq sharnoeq ni tsaq oeq soeqcuf-awr pumq laer cawqka-aer, aqyawfmaf-aer jar cawqka-aer ngar cawqka-aer maqpumq laer lawq. Cawqka-aer nar haer, irdiq maqdiq nya, irdiq maqdiq nya nya or-e laer maqnoeq ni-euq aerlawq. Yawqha mawrdo yawqha maqsiq nya. Or, cawba naeqlaf sher laer gur maqmr ngae pov-aq, cawba naeqlaf sher laer aerlawq. Dzaqni ghaq-euq maqngeur. Aqyuif mr deuq-aq maqmr-aer dzaqma ma-euq ma. Aerlawq, nymr mq heumanr ni naf-eu jeq-a, irmya, irmya shuir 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 shuir-aer, ngaq-euq zir-euq gharduq arsaq saq irmya iqnan laer noeq noeq ir maqir ghae. Khoerba hujeq-anr mirtsaq-anr keuvni, aqjeq nga nar, gaqtuv keuv-eu lawq ngeur nar, khawrmar lavdui-awr nae-eu, nawqdav ghae ma, nawqdav ghae nar, oerba le keuv nar, safghawr nae par ir mya nar, par ir mya, aerlawq, arsaq saq ir mya laer noeq-euq ma, aerlawq. Nyiq pov tiqpov cawqdir-awr nae-euq ghaq jir mae. Khoerpov nar, smq pov tiqpov mqpar dov-ar nya mae. Ircuf-euq laftav dovler shaw nar, safghawr ler laer dov-aer shaw nar, tiqjeq-anr tumr laer coeq-aer nya nar, ngaq-euq uqduq tumr laer coeq ngae nar, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu laer-aq, Miqyaer heugawr nyiq pav-aer ngaq-euq cif yaer tiq ghaq ngaq-anr hawhaw bijawr ngaq nar, aerlawq, ngar siler gar hawhaw bijawr ngaq, aerlawq, maqsaq maqsaq cawqdza lef-awr nae-euq, aerlawq, heugar nyiq pav dov-ar mae laer lavtsaq taq-awr nae bijav ngaq nar, maqsaq khoer kawr kawr ma byardawq ghae ma nar, aerlawq, byardawq ghae nya laer-aq, maqsaq khoermeuq baqda mirnae ngar buq ir-euq ma. Iqnan arlan laer teumir kurkur yajawr-a nar heu, aerlawq, maqngeur nar ircuf busaef maeq jer laer, arlan lan cawv khoerghaq laer yakur lawr-a, aerlawq, arlan lan muiq khoerghaq laer maqpar kur mae, arlan lan cawv khoerghaq laer kur meuq nga, aerlawq. Aqyuif myanr deuq-or, ngar dzaq mawf-eu jeq-aq, aqyuif myanr deuq-aq, ngaq-euq cif yaer sarsuq ni dawq nuir nuir nuir-aer, ngar sirler gar hawhaw jawr nae-euq sarsuq dawq nuir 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 jawr nae tiqjeq maqmr lawnmr ngar shir byov-euq mae. Aqmeq ma laf, aqyuif myanr deuq-or. Ngar jeq-anr aermawf-eu, iqnan aqdui aqkaqzaq deuq maq mirkhanq-anr arsaer arsaer ghaq jawrluf-eu mae. Aerlawq, lar-eu mirkhanq-anr arsaer arsaer ghaq nae jawrluf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqsiq nya-eu, lafbuiq mirkhanq-anr arlam arlam ghaq nae jawrluf-eu mae. Yeqsur Kali-euq garkawv maqgaq haw-euq, Vietnam mirkhanq-anr armuir arher ghaq nae jawrluf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqsiq nya-eu, aqyuif myanr deuq-or, nymrcif aqyuif myanr deuq-anr narhaq mawf-awr nya. Nawq-euq mawrdo nawr tiqpov narhaq sher. Aqdui-aq-euq aqyuif nyir maernmr aqkaqzaq, Yeqsur Kali-euq maqgaq, Yeqsur Kali-euq garkawv maqgaq hawni jawr nae-euq shiqbur lawrma-anr irluf-eu tsawrhaq khoerdeuq gharduq nawr aqjeq mrluf te. Aerlawq, aqlaf bafdir-aq sher yawqghaq navluf aerlawq, yawqha-euq uqduq-anr yawqha toeq nae narhaq-awq. Ngar aqjeq mrluf-a laer narhaq sher. Aerkhawf nymr pov-aq nawr aqjeq mrluf-eu laer. Aqmeq. Yawqghaq navluf tiqpov paraer siq. Ngar tiqjeq-aq navmr ma aer-awq. Ngar sarjax dzaq ma de. Aqmeq ma laq? Aqmeq. Aqyuif nyir myanr deuq-or, armuir armuir arsaer arsaer arlam lam ghaq nae Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqsiq nyani, iqnan ircuf-anr gaqnuif saef-eu kharlof-aer iqbax-euq lafkhoer gar anr-ir luf-eu mae. Aqyuif myanr deuq-aq, iqbax-euq lafkhoer shirler luf mae. Aqyuif myanr deuq-or, nawr aqjeq mrluf-eu. Sarsuq ni dawq nuir nuir-awr, shir mawf nar shir-awq de laer-euq dawq nuir nuir nae jur jur jawr-ir laf. Aqyuif myanr deuq-or, aerlawq, teubaqda mirnae heulof-aer taqbi pyeuf-eu nyiq kawv tiqkawv, nyiq kawv tiqkawv. 1592-anr, ngaq-euq cif yaer-eu tsawrmyanr maqaer dov aerlawq, ngar zawr gaq-eu cif yaer tiq ghaq naeq-aer-eu caevmaf-anr nae-euq lo jiq of lar luf-aer ngar lo ghae maqkar nya khoerngae, lo ghae maqjav aerlawq, ngaq-euq cif yaer nae ghoe nae lar-euq ma. Lar nar taeq teugar narmtawf kuq kawv nanr le anr-eu garma teukanr ngar-aq baw paw nae lar-ir. Aqyawfmaf heu pav nae of lar ta, jeqhaq meuq-anr nae le-euq of le ta. Maermawr kaq-anr-euq lo tiqkar, maermawr kaq laer aqjeq mirnae siqnya nga nar, narkhan paw hawr-eu paevtser teq aqsur ghaq-eu gawr laer, bav of le gar, aqjeq janr-euq maqsiq, gar ngof-eu baqda mirnae maqngawq nya mir-aer pov-euq maqsiq, yufkhav yoer mir pov-euq maqsiq, aqjeq mirnae pov-euq maqsiq. Aerlawq, khoerbav garma gardzer paw pov dzaeq-aq jav nga. Aerlawq, ngoer deuq ngoer ngoer jawr mae khoer-aq, baqcaev maf-anr meuq-anr nae-euq lo jiq of lar, aqyawf gar kar nar ngar-euq gar nuir nae of lar-eu beu. Aerlawq, cif yaer-or laer ma, naqler-awr cawba-ir ma jawr laer aernaeq-euq ma nar. Aerlawq, ngoer-eu deuq ngoer, aqjeq ngar nar, canr deuq canr, teuv deuq teuv mae, aqkuir baftaq nae-eu laer, loq nae hawr ngae hawr pov-a siq, hawr ngae hawr-eu, hawr ngae hawr pov-a siq le. Aerlawq, aqkuir baf-anr nae baf-anr nae lar-eu deuq khawf jawr, saf laer ngeuqleuq ngeuqleuq-aer shirler-eu deuq khawf teuv. Aerlawq, cif yaer-or laer aernaeq-euq ma. Cif yaer-or laer naqler-awr le cawba-ir ma le laer. Aerlawq, ngaq-euq cif yaer jeq aer nga nar, aerlawq, ngar lawrcif yaqmir-aer tov gar maqcawba khmq ma caev-a laer ta. Aerlawq, lawrcif yaqmir tov gar maqcawba khmq ma laer. Aerlawq, Aqjox janr maqnga mr ngae pov-aq aer lawq. Haw ngae maqhaw ler khmq, caw ngae maqcawba khmq-a. Teumirnae caev ma laer nae lor naqler-awq laer par aer-eu, nawqganr nae par caev nga nar, pur laer aer lawq. Nuima maqsar. 30 khof jeq-ir mae garkawv kawv ngaq nuima lafkhoer anr-eu. Aqyuif mr deuq-aq, aer lawq, khoergawr pyaeqdzae-awr nae, aqkaqzaq-anr, aqkaq-eu maeqtsoeq dm deuq dm, liqsawq-eu maeqtsoeq dm nae dm-awr nae, shirler-eu teuv-a khoer, aer lawq, ngar ghawqshaq gaq-eu ler-aq. Aerkhawf ngaq-euq cif yaer maqnaqler mir-aer, aer lawq, maqma dir nar naqler-awq, ngar taef-ir ma laer aernaeq lmr ghaq ghaq nga. Ngar ghae zaq par ngeur mir-aer-euq aer lawq. Khoertaf nar, khoerngae nan taf nar, tiqpar ghoeq yar ghoeq tser nyiq garkawv aerkawv pyeuflar-euq taf nar, aqsurghaq lokeu tanq khawf ni-aq, bav tanq-anr janr khawf ni-aq, ghofler shaw-iq ngar yeuf pyawr nae ghawqshaq gaq-ar nya laer, khoerngae pov iqbax coeq coeq mawf nya laer, jirjov coeq mawf nya laer, aer lawq. Teumirnae tiqghaq bimawr lar, aer lawq, gaqcoq taq-ar teuv lawq khawf ni-aq naqler ma nar, aer lawq, lo tiq gaqcoq khawf ni-aq naqler nae cawba-ir ma. Khoerngae pov iqbax ya coeq nya laer, jirjov ya coeq nya laer noeqnoeq-aer-euq, aer lawq, aqyuif mr deuq-or, siqlar ngae-aq, khoerngae nan oeq ghaq ngaq ghaq shir-aq jeq. Nganyaf nae-euq maqnaqler-awr maqcawba-euq baqda mirnae, oeq ghaq ngaq ghaq shir-aq jeq. Maermawr kaq-anr aer lawq, maermawr-eu liqsawq, lo tiqbyan ni tawq-awr ghoflar-eu beu, heugar teuvluf-eu beu nar, aerser nuima cawv-eu laer-aq, aqyuif mr deuq-or, ngar nawq-anr aernaeq mawf-eu, aqkaqzaq ngoer-eu tersar maqgaq lar nya lor. Aqkaqzaq nawq-anr kur-eu tersar maqgaq lar nya lor, aqyuif mr deuq. Ngaq-anr cawba naeqlaf sher. Ngaq-anr Yeqsur Kali-euq garkawv loq-eu nya. Mqmaq maqbyav zarzir ngaq-anr maqshir mawf-eu nya, ngar jawrgar lar-awq. Yeqsur Kali-euq garkawv tiqpov maeqlar yawq. Taq-iq mirkhanq jawr-eu aqkaqzaq deuq-or, maq mirkhanq jawr-eu aqkaqzaq deuq-or, ngaq-anr tiqpov cawba lar-awq. Yeqsur Kali-euq garkawv tiqpov maeqlar-awq. Nawq-euq baedzer jawr-eu ghaq-anr tiqpov aernaeq sher. Aqkaqzaq ngoer-eu tersar maqgaq lar nya lor laer narhaq sher aer lawq. Nyiq dawq tiqdawq, aqkaqzaq kur-eu tersar maqgaq lar nya lor laer narhaq sher. Aqdui ha Sanqpaq Yeqsur Kali heulof janr-aq laq laer narhaq ngae, Yeqsur Kali heulof-aer maqjanr-aq. Lurkaf sanqbof deuvma ghoeq-aer le ngae tiqjawr aer lawq. Lurkaf sanqbof deuvma ghoeq-anr aqdui ha gui ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur Kali myavnuiv myavbaef tiq ghaq-anr yamawr-euq mae. Yeqsur Kali tiqpov taef-aer aqyawf-anr ghawqshaq gaq-awr nae, Aqli-or, aqli-or, ngar nawq-euq myavnuiv bi danlar nya. Nawr iqnymr nae bi hawmawr lar ma taeq. Yeqsur Kali pawv laer cawba-euq mae. Aqmeq ma laq, aqyuif mr deuq aer lawq. Lurkaf sanqbof deuvma 17-anr lekeuv ngae tiqjawr, ciqdui nar-eu tsawrhaq 10 ghaq aer lawq. Maeqnan paw aqdui ha ya haw ngae tiqjawr, ciqdui nar-eu khoer Yeqsur Kali dawq maqngaeq cawq khmq-eu tsawrhaq pyeuf nga siq. Khoer-aq aqjeq-a laer, khoer-aq aqjeq nga nar, Saqmaqliv tsawrhaq lawrcif ya aer lawq, dawqpae ngae maqir khmq paq ghae-eu, nargawr ghae-euq dawqpae ir paq maqghae. Aerkhawf ni-aq, aqyawfmaf Miqyaer-euq Zaqmar Yeqsur Kali-or, ngamaf-anr tiqpov lavtaq naeqlaf sher. Aqjeq mirnae yaerbof yawoer lafkhoer-aq, ciqdui nar-eu tsawrhaq aqcawq naeq-aer cawq maqcawq nya, puqzaq deuq naeq-aer maqjawr nya, oerbav taedzae ghae-awr nae-euq puq lafnyir bijawr ir-eu mae. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur Kali aqyawfmaf-anr ghawqshaq gaq-euq mae. Aqmeq ma laq, aqyuif mr deuq. Heumar jeq nawq-eu tsawrjeuq, heumar jeq nawq-eu shiqshaq-anr taf-eu aqkaqzaq, nawr ghawqshaq maqgaq nmr lor. Aqyuif mr deuq, nawr sharsuq dawq nuinui nui jawr-ir laq? Nawr sharsuq ni tiqjeq maqcawba ni jawr-ir laq? Aqyuif mr deuq, marmar dir aqdui aqkaqzaq tiqjeq maqcawba ni-eu Kalizaq pyeuf pyeuf-eu jawr nya nga, aqyuif mr deuq-aq. Aer lawq, iqnan aqdui ha heulof maqpyeuf de, aqyuif mr deuq-or de. Yeqsur Kali tov maqmaeq naeqlaf aqdui ha-anr. Aqcawq nae nodzae-awr maqhaw nanr aqcawq nae duqkhaq khavdav khavdav-aer bishaq-eu tsawrhaq, Yeqsur Kali ghawqshaq gaqnaeq-euq mae. Aqmeq ma laq, aqyuif mr deuq. Ngaq-euq maeqnan gurcaw yawq, Yeqsur ghawqshaq gaq-eu lof-aer aer-awq. Aqdui ghae ghawqshaq gaq mar-eq. Aqmeq, aqyuif mr deuq-aq. Aer lawq, Yorhaq yawhuiq 11-anr aqdui ha par guikeuv ngae tiqjawr, aer lawq, aqyawf-euq cif yaer Laqzaqlur laer kur-eu tiq ghaq shirtaq-euq mae. Aqyuif mr deuq-aq, aqyawf irkeuv ngae smq nan byanlar mae laer, aqyawf-euq aryuif maqli-awr maqtaq ghae ngoer ngoer jawr-eu mae. Aqyuif mr deuq-aq, Yeqsur Kali-or laer aernaeq mawf-eu mae. Marmar dir aernar, aqjeq janr oe-iq nymr haw-euq laer, buf-ir shaw mae. Zaqzur teughaq buf-ir shaw-eu, nawr aqjeq janr nya te Yeqsur Kali-awr nymr haw oekeuv-eu laer aer lawq. Bof-ir-euq yawsaf khoer lmqbymr nae tandov lef-euq mae. Huiq laer lawq. Yuiqmyanr deuq-aq, hawsher yuiqmyanr deuq-awq, Sanqpaq Yeqsur Kali yaerbof lafkhoer aqdui-aq hawngae deuq, Yeqsur Kali myavbir dov-awr ngoer-euq ghawqmya pov maqjav. Aqyawf-euq cif yaer Laqzaqlur heughaq jawrgar irkeuv ngae tiqjawr, aqyawf myavbir dovle-awr, aqyawf ngoer-euq mae. Hawsher yuiqmyanr deuq, hawsher yuiqmyanr deuq aerlawq, Sanqpaq Yeqsur Kali aerlawq. Aqjeq nga nar, laqkhaq caer-eu tsawrhaq naeq-aer yamawr ngae tiqjawr, aqyawf laqkhaq caer caw-awr nae ngoer-eu tsawrhaq-anr yamawr ngae tiqjawr, aqyawf ngoer caw-eu mae. Aqyuif deuq-aq, aerlawq, ghawqshaq shaq-eu tsawrhaq tsawrhaq nae yamawr ngae tiqjawr, aqyawf ghawqshaq shaq-aer ghae caw-eu mae. Aqyuif deuq-or, iqnan aqdui-euq kalizaq ghawqshaq shaq-aer ghaeluf-eu mae. Aqyuif deuq-or, nawr ghawqshaq shaq-aer maqghae caw lor. Aerlawq, ghawqshaq shaq-aer ghae-eu jeq khoer, aqyuif deuq-aq, tiqnan nawr keuvlar ngae, aryamq khoer maqyur khof nya. Ghawqcawv cawv ghae nya aer-euq khawfni-aq, nawr maqyur khof nya-eu arnan keuvlar-aq. Iqnan aryamq jav ngae, aqkaqzaq-anr kawrkawr ma-aer lanqdaeq ni gaq kar-eu, aqkaqzaq-euq gharduq tiqjeq navmr kar-eu, aqyuif deuq-aq. Aqmeq ma laf, aqyuif deuq. Ngaq maeqnan gur caw dzaer, aqkaqzaq-euq gharduq aer-awq. Tiqjeq navmr caw ma aer-awq. Aqyuif deuq-or, 1 Yorhaq sanqbof deuvma 3 yawnyir 18 lafkhoer aertaq-eu, aerlawq, ลูกทั้งหลายเอ๋ย อย่าให้เรารักกันด้วยคำพูดและด้วยปากเท่านั้น Maeqboeq taef-aer taqgaq laer aertaq-euq mae. Ngaqli-or, ngaqbu-or laer maeqboeq taef-aer taqgaq. Aerlawq, aerkhawfni-aq, จงรักกันด้วยการกระทำและด้วยความจริง Aerlawq, aerkhawfni-aq, mrsar-eu jeq nae gaq-awq laer aertaq-euq mae. Ngaq maeqnan gur caw saer Yorhaq nae aertaq-euq dawq-eu dawq. Aerlawq, maeqboeq taef-aer taqgaq aer-awq. Mrsar-eu jeq nae gaq-awq de. Aqkaqzaq-anr gaq mir-a laq? Aerlawq, maqgaq lar nya, maqgaq-ar nya nawmaf. Aerlawq, aqkaqzaq-anr gaq mir-a lor. Aqmeq, nuikhanr shir-eu laer mir-a. Aerlawq, aerkhawf maeqboeq taef-aer taqgaq. Aerlawq, aqdui pyaq-eu saqlaq lor nae laftav yurdov taq-eu, maeqlar, maeqlar taef-aer taqgaq laer aertaq nga. Aerlawq, gaqnya ganq-aer ngar ghae maeqlar nae gaq-eu khoer-aq, aerlawq, gaqnya ganq-aer maeqboeq nae gaq-eu khoer-aq, aqyuif deuq-aq, aerkhawfni-aq, khoer aqtur mae, aqtur. Maeqboeq nae gaq-eu khoer aqtur. Aerlawq, aqyuif deuq-aq, aqjeq mirnae nar, gaqma laer aernae maqmr-eu baqda mirnae, nawr aqkaqzaq-anr gaq nar tiqjeq-aq nav yamr-a. Aerlawq, aqyuif deuq-or, aqshoe aqdui-a nae guijir taq-euq yaerbof-anr aqcuiv of-ir kar-eu, เมื่อข้าพเจ้าได้ยินถ้อยคำเหล่านั้น ข้าพเจ้าก็นั่งลง Aerlawq, ngar dawq khoerdeuq zagaq ngae tiqjawr, aqjeq nga nar, Neqhaqmir aer-eu, aerlawq, dawq khoerdeuq zagaq ngae tiqjawr, dawq khoerdeuq aer-eu aqjeq aertaq nar, Yeqlursaqlaeq meuq-anr jav-eu lanr ciqtaq-euq khoer gaqpaf gaqsaf daeqpaf daeqsaf jir mae laer aer-eu zagaq ngae, ngaq-euq aqha-euq, ngaq-euq aqyuif nyir maernmr ghawqshaq shaq-aer jawrluf nga, aqcawq nae-euq bikhaeq bikhaeq jawrluf nga, ghawqshaq shaq-aer nga laer aer-eu deuq, aerlawq, aqyuif maernmr deuq-aq, aerlawq, ngar zagaq ngae tiqjawr tif, ngar ngoe-awr, Neqhaqmir aer-eu, ngar ngoe-awr, nyir, ngar noeqshaq-awr, smr, ngar hawqdzanq-awr, oe, ngar aqjeq ngar nar guiqlanq shar-euq ma laer aertaq-euq mae. Maqjir-a siq de, ngaq par jav-a siq aqkar nmr. Aqyuif maernmr deuq-aq, aerlawq, ngaq-euq maeqnan, ngaq-euq maeqnan gur caw sher, aerlawq, aqkaqzaq-euq ghaqduq ngoer maqlor aer-awq. Aqkaqzaq-euq gharduq noeqshaq maqlor aer-awq. Aqkaqzaq-euq gharduq hawqdzanq maqlor. Aqkaqzaq-euq gharduq guiqlanq shar maqlor. Nawqha nawqha aerkhof-awq jmr pov-aq, armyav pov aqkaqzaq-euq gharduq ngoer haw teq. Iqnan nuikhanr zawr shir nya. Saqlaqma miqpyar, aqbur saqlaqma miqpyar jawr nga-eq. Nawq-euq dawqcar tiqpov car de bur-eu de aerlawq. Saqlaqma-anr aerlawq. Aqkaq-anr gar-eu nuima ngar aqgaf car-awq tiqkawv lof-aer aerlawq. Aqkaq-anr car-awq. Aqkaq-anr gar-eu nuima ngar aqgaf jawr ngae khawfni, nawq-anr noeqmawr nar ngoeq yoer nya. Aqkaq-anr gar-eu nuima ngar aqgaf jawr ngae khawfni, nawq-anr noeqkeuv nar ngoeq yoer. Aqkaqzaq-anr gaq-eu tsawrhaq nae cardov-euq dawqcar mae heubymr. Aerlawq, aqkaqzaq-euq gharduq, aqkaqzaq-euq gharduq ngoer haw-euq tsawrhaq nae cardov-euq dawqcar mae, dawqcar-eu bymr. Nymrcif heugar jawrluf mae. Aerlawq, guiqlanq huiqmya. Ngar ghae tiqkhaeq maeqtaq-ir, dawqcar bymr car car aqkaqzaq-euq gharduq ngoerluf ma. Nawr armyav pov ngoer haw-iq yawqmir mr deuq. Neqhaqmir aer-eu, ngar Irsaqleqlav tsawrjeuq tsawrca lanr ciqtaq-euq pav-ir sav-ir jir nae jav nga jeq. Aerlawq, Irsaqleqlav tsawrjeuq tsawrca aqcawq nae bikhaeq bikhav jawr nga jeq. Aer-eu zaqgaq ngae, aqyawf ngoer-euq ma. Hawq dzanq-awr aqyawf guiqlanq shar-euq ma. Aqyuif mae mr deuq-or, aerlawq, aqkaqzaq-euq gharduq tiqkawv lof-aer ngoer kar-eu. Aerlawq, saqlaqma miqpyar-anr guiqlanq huiqmya de. Lafkhawf tiqpov par taev naeq ma, saqlaqma miqpyar-anr bae. Aerlawq, aqjeq baqda mirnae, aerlawq, shaqdui zanqdui dui-eu mirkhanq lafkhoer aqyawfmaf jawr-awr nae, aqsur nanqghanr aqjeq nga nar, aqdui ha zagaq-euq kharlof-aer, aerlawq, nymrshawq-a laq saqlaq-or, aerlawq, nymrshawq-a laq, aerlawq, zagaq-euq kharlof-aer, aerlawq, aqyuif mr deuq-or, iqnan aqyawfmaf-euq zir lawrnaeq-awr Miqyaer-euq gharduq gar mrluf mae. Lafov mirkhanq jawr, lafbuiq mirkhanq jawr, Vietnam mirkhanq jawr, aqkaqzaq dawqtawvluf. Aernar iqnan toeq hawr, aqdui ha aqjeq mr te, tiqjeq nav mr kar-eu aqyuif mr deuq-or. Aqmeq ma laq aqyuif mr deuq-or, aerlawq, aqmeq aqyuif mr deuq-or. Lanr ciqtaq-euq pav-ir sav-ir jir-euq mae. Aerlawq, laer zagaq ngae tiqjawr, Irsaqleqlav tsawrjeuq tsawrca shaqluf zanqluf-eu lafkhoer jawrluf mae laer zagaq ngae tiqjawr, lanr ciqtaq-euq aqyuif mr deuq-aq, lanr heu pav-ir sav-ir taq-euq, 150 khof pav-ir taq-euq mae laer, aqjeq nga tsawrganr-eu tsawrhaq nae paev tserdov taq-euq mae. Aqyuif mr deuq-aq, aerkhawf ircaev lavcaev geu nawq nawq-anr can khawf ni-aq, tiqghaq-iq nuima lafkhoer maqle-a. Nuima saqdaef tiqghaq-iq maqanr-a. Aqkaqzaq ghawqmya ghaq heugar jawr-a. Aqkaqzaq deuq shaqluf nga laer mawrlar. Aqdui ha-euq cawq Miqyaer gharduq gar mr-eu tsawrhaq shaqluf nga laer mawrlar-euq khawf ni-aq, nawqtaeq nawqtaeq-aer can khawf ni-aq maqmawr ler-a. Irsaqleqlav tsawrjeuq tsawrca Neqhaqmir taef maqngeur-a. Arlamq arlamq ghaq nae aqdui aqkaqzaq kharlof-aer pav-ir sav-ir taq-euq lanr heugar nawqtaeq nawqtaeq-aer can khawf ni-aq, aqyawfmaf-anr saqdaef saqnar maqanr ler-a. Aqdui aqkaqzaq deuq-or, saqdaef saqnar anrlar kar-eu. Nawq-euq garma laer noeq-awq, ngaq-euq garma laer noeq-awq. Haeqgar yawnyir nyir laer gar hawsher aqyuif mr deuq-or, lanr heu pav-ir taq-euq tiq aqjeq nga nar, 150 khof byanlar-euq nga. Aerlawq, aqdui aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq aqbawr kanr bif-ir nae gui-eu law, gui laf-eu law ngeur nar, aqdui pyaq-euq zaqlof-aer jeq nae-euq ปริญญาโท janr taq-euq aerlawq, heugar nae arngiq ma ngar-euq jawr nar-euq aerlawq, aqjeq nga nar, ngaq-euq nuinoeq maqngeur de, pardmq lafkhoer bof-anr taq gar paev tserdov laf nga. The History of Akha Baptist Association in Myanmar laer aertaq-euq aerlawq, pardmq heudmq-anr bae, aqjeq nga nar, aertaq-euq kharlof-aer, aerlawq, aqjeq nga วันที่ 11 January-eu bala 1904 aqbawr kanr bif Sanqpaq Yeqsur Kali-anr janlar-euq nga jeq. Aerlawq, January-eu bala 1904 khof tiq khof-anr, iqcuif nuikhof nae sawr-eu ngar aqbawr kanr bif byan 120 khof byanlar ngaq aqyuif mr deuq-aq. Aqdui aqkaqzaq-euq lanr pav-ir taq-euq 120 khof byanlar ngaq aqyuif mr deuq-aq. Sanqpaq Yeqsur Kali-eu janbae baelar-euq ghaq nae iqnan keuvni sawr ngar 120 khof byanlar ngaq aqyuif mr deuq-or. Iqnan ghawqshaq shaq ghae nya. Teumirnae, ngaq-euq nuinar ngaq-euq nuima, aqyuif nyir aqkaqzaq yawqghaq navluf-anr bi nyawq ler mawf mir-a. Aqyuif mr deuq-or de, laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq-aer kar-eu, dzeur yaf-eu heu 120 khof aqjeq janr teq aqduimaf aqyuif mr deuq, aqjeq janr teq aqyuif mr deuq-or. Aerlawq, aqjeq baqda mirnae ngar heulof-aer aer-eu nga laer aernar, lafbuiq mirkhanq-anr nae Yeqsur Kali-anr janbae baelar-euq ghaq heugar nuirluf mae. Aqduimaf-euq saqlaqma miqpyar 1994. Aerlawq, khoernar, Lafov mirkhanq-anr janbae baelar-euq ghaq 1996-anr janbae baelar aqyuif mr deuq-aq. Aerlawq, nyiq khof khoer-euq narkhan, lafbuiq mirkhanq-euq narkhan nga. Aerlawq, aqyuif mr deuq-or, 100 khof lafbuiq mirkhanq-anr le-eu teumanq manr kaq-a laq? Aqyuif mr deuq maqkaq-a. Lafov mirkhanq-anr teumanq manr kaq-a laq? Aqjeq janr laer 100 khof byaerdzae nae jawr teq. Aqyuif mr deuq, aqdui ha aqjeq janr janr jawr teq. Maqbeugar, Neqhaqmir-euq zir tsawrhaq kharlof-aer nyiq caev nyiq laer mae aqdui aqkaqzaq. Ngar kakhof jeq za ma, ngar yawmuiq jeq za-euq ma. Aerkhawf ngar dzaqjir nar ghaq ma laer. Aqyuif mr deuq-or, iqnan noeq lar kar-eu, iqnan mr kar-eu, iqnan aryamq tsaqlar mae. Aqyuif mr deuq-aq, aerlawq, loflof-eu taqpar jawr. Aerlawq, ircuf-anr gar nuisaef gar-eu hawr taqpar jawr. Aerlawq, lo tanqsaef-aer nae shirler nga or, shirler nga teughaq bishir ler-awq, bishir ler-awq. Aerlawq, gaqnuiq saef-aer nga laf or, gapuf gapuf bishir-awq ngaq-euq gar maqngeur teu-aq. Aerlawq, aqdui-aq heulof noeq-ir siq laf. Heulof-aer noeq law ngeur nar, heugar daefdzeur yaf-eu, heugar daefdzeur yaf-eu 100 khof-anr aqdui-aq-euq aqkaqzaq noeq-eu nuinoeq khoernoeq khar lof-aer noeq noeq jawr-aq siq. Aqyuif mr deuq iqnan turlar kar-eu, iqnan noeqlar kar-eu. Aerlawq, tiqjeq aqnav mr kar-eu. Aerlawq, ngaq-euq maeqnan gurcaw tiqjeq aqnav mr ma aer-awq. Tiqjeq aqnav mr ma. Aerlawq, aqyuif mr deuq-or, tiqjeq aqnav mr ma de, aqyuif mr deuq-aq. Aerlawq, Neqhaqmir maq dawq ngaeq, dawq taef-aer ngaeq ngaeq-aer jawr nga laq, aqyuif mr deuq maqngeur-a, aqyuif mr deuq-or de. Neqhaqmir sanqbof deuvma 2-anr lekeuv ngae tiqjawr yawnyir 18 aerlawq, และพวกเขาพูดว่า ให้เราลุกขึ้นสร้างเถิด เห็นไหม Mawrlar mir-a laq, aqyuif mr deuq-or, aqyawfmaf aer-eu, aqyawfmaf aer-eu, guiqlanq sharcaw-eu yawmuiq mae, aqyuif mr maqmuiq maqngeur-a, ngoer-eu yawmuiq mae, aqyuif mr deuq maqmuiq maqngeur-a. Aerlawq, aqyuif mr deuq-or de, aqsur Neqhaqmir nae janr-euq khoer dawqtawvluf yamr-eu jeq mae. Hawqdzanq-eu yawmuiq mae, yawmuiq mae, aqyuif mr deuq-aq bala oeqsiq guiqlanq sharshar jawr-euq mae Neqhaqmir. Aerlawq, oeqsiq garma laeqhmq-euq mae, laeqhmq laeqhmq jawr nae-eu deuvma 2 yawnyir 18-anr heu tiqjeq maqdov lar-eu lawnmr, zmqnya-eu maqngeur-a Neqhaqmir ghae. Aerkhawf ni-aq aqyawfmaf cawqtur-awr nae, ให้เราลุกขึ้น aqdui-aq cawqtur-awr nae tsovmuiq kar-eu. Aqmeq ma laq, aqyuif mr deuq? Aerlawq, aqdui-aq guiqlanq sharcaw-eu yawmuiq mae, aqyuif mr deuq-aq. Hawqdzanq dzanq-aer guiqlanq shar-eu yawmuiq mae. Aerlawq, hawqdzanq dzanq-aer-eu aqjeq nga nar, hawq maqdzaq ni zanr janr janr guiqlanq sharcaw-eu yawmuiq mae, aqyuif mr deuq. Heujeq mrma heujeq mrma laer sharnoeq nya-eu yawmuiq mae. Aerkhawf ni aqlaf maqdawq-ir siqkhoeq keuvni gardanr maqtsoeq-a. Maqpyeuf ler nya-eu beu. Aerlawq, Neqhaqmir aqjeq nga nar cawqtur-awr, aqyawf-euq mirkhanq zaqdeuq naeq-aer tiqkawv lof cawqtur-awr, Yeqlursaqlaeq meuq-anr jav-eu lanpav-ir taq-euq khoer tsovmuiq-ir-euq mae. Aqmeq ma laq, aqyuif mr deuq? Aqmeq, aqyuif mr deuq-aq, iqnan aqkaqzaq-euq lanr ciqtaq-euq pav-ir taq-euq khoergawr aqdui-aq cawqtur-awr nae lavmuiq-ir kar-eu, aqyuif mr deuq-or de. Aerlawq, ngaq-euq maeqnan gurcaw tiqkawv lof-aer cawqtur-awr aer-awq. Lanr ciqmuiq-ir ma aer-awq. Aqmeq, aqyuif mr deuq-or de. Aerlawq, aqmeq, aqyuif mr deuq-or, teu baqda mirnae, aqjeq nga nar, Neqhaqmir dawq ngaeq ngaeq ngaeq-aer taef jawr-eu maqngeur-eu, Neqhaqmir maeqboeq nae taef-aer Irsaqleqlav tsawrjeuq-anr zawr gaq-ar nya, Miqyaer-anr zawr gaq-ar nya, aqkaqzaq-anr zawr gaq-ar nya, ngaeq ngaeq-aer jawr-eu maqngeur-a. Aqlaf dawq-ir nae mr mae, aqyuif mr deuq-aq. Teu baqda mirnae-euq aqyawfmaf hawsher, aqyuif mr deuq-or. Aerlawq, aqyawfmaf lanr heu 52 nan lafkhoer, 52 nan lafkhoer ciqghaq-euq mae. Lanr heu mq-anr haw ngae tiqjawr zanqler paq-aer yawr ghae-a, aqyuif mr deuq-aq. Aerlawq, zawmawr pawdzer 418 maer, aerlawq, yawgor pawdzer 12 maer, yawtur pawdzer 2 maer taq 50, aerlawq, 52 nan lafkhoer tsovghaq-euq mae. Hawsher, aqyuif mr deuq-or. Aerlawq, maeqbawq gm-eu jeq-anr aqdui ha dzawgeuf-eu taef maqngeur. Aerkhawf aqyawfmaf aqlaf dawq-ir-eu baqda mirnae, mrpaq ghae jeq mrjir nya-euq mae. Aqyuif mr deuq, teu baqda mirnae nawr ghae ngar ghae dawq ngaeq ngaeq ngaeq-aer taef-aer maqjawr ni, aqlaf dawq paq-aer ghae jeq-aq aqdui ha aqlaf dawq-ir kar-eu, dawq nya-eu jeq-anr aqdui ha dawq-ir kar-eu, mrnya-eu jeq-anr aqdui ha mr-ir kar-eu. Aerlawq, aqyuif mr deuq, ngaq-euq maeqnan gur cawsher, mrnya-eu deuq-anr mr-ir ma de aer-awq. 52 nan-euq lafkhoer aqyawfmaf tsovghaq-euq mae, aqyuif mr deuq-aq. Heugar yawqghaq navluf aerlawq, aqyuif mr deuq-anr aerlawq, ngar taef-aer sarsawr haw nae aer-eu ma de, aqyuif mr deuq-or de. Ngaq-euq nuinoeq heu nawmaf-anr aqcuiv bisiq nya mawf-awr nya. Yawjeq majeq aer ngae, aqdui-aq hawq tiqbyawr heu taiq mirkhanq-anr-euq pyur sarsawr ma de, aqyuif mr deuq-or de. Aerlawq, taiq mirkhanq-anr-euq pyur ngar ircuf aqcuiv dawr-a de aerlawq, kawqbyanq aqcuiv gui-ir nya aerlawq. Taiq mirkhanq-anr-euq pyur sarsawr nae-euq aqyuif nymr deuq nae aqcuiv sarsawr mawf-awr nya. Yawjeq majeq aer ngae, hawq tiqbyawr 50 baf aqdui ha dzaq jir nya. Ghawqmya ghaq heumyav maqtser dzaq dur. Aerlawq, ghawqmya ghaq heunav maqtser hawq dzaq tsuif dur. Aerkhawf ni-aq, caeqpyur sarsawr, hawq sarsawr, aqjeq-a laer yaqcir sarsawr, saqdeuf saqpir sarsawr-eu law ngeur nar, dawqpae heumyav ni pae ler mae. Nawr nawr mr dzaq-euq lawr hawrkhawf ni-aq, aqyuif mr deuq-aq de. Aerlawq, hawq tiqbyawr teu 50 sarsawr-eu law ngeur nar, 50 teu aqyuif mr deuq-aq aerlawq, hawq teu yadzaq-eu ngae tiqjawr, aqyuif mr deuq-or aerlawq, bala tiqsiq lafkhoer 90 byawr le nga. Aerlawq, 90 byawr bala tiqsiq lafkhoer de, aqyuif mr deuq-or de. Aernar, 50 baf sawr-euq teu oeqpar 500 dovlar nga. Nawr tiq ghaq taef-aer oeqpar 500 jaqjir nga teu mir-a. Tiq ghaq taef-aer oeqpar 500 baf jaqjir nga de, aqyuif mr deuq-or de. Khoernar, oeqpar 500 heu, aerlawq aqyuif mr daq, tiqnan smq byawr tiqkhof lafkhoer sawr dovlaf ngae tiqjawr, tiqpar taf 95 byawr yadzaq nga hawq dzaq-eu. Aqyuif mr deuq-or aerlawq, teumirnae teunav nar heujeq teunav nar maqghov shaw nya-awq tiqjeq maqngeur aerlawq, aqkar nmr arsaq saq-ir ngae aernaeq nya aerlawq, aqyuif mr deuq-aq. Aerlawq, tiqnan lafkhoer smq byawr dzaq-anr nae-euq tiqkhof lafkhoer 300 khof janr nga dzaq-eu law ngeur nar, 1000 taf 95 byawr hawq yadzaq nga. Nar 1000 taf 95 heu, tiqbyawr 50-anr nae sawr ngae tiqjawr, aqyuif mr deuq-aq. Aerlawq, tiqkhof-eu lafkhoer 54,400 taf 50 baf dzaqjir nga taeq, aqyuif mr deuq-aq. Hae, tsawrhaq tiq ghaq lafkhoer tsawrhaq hawq heumyav ni dzaq nga. Smq byawr dzaq ngae de, aqyuif mr deuq-or de. Aerlawq, 54,400 taf, 400 taf 50 baf, aqyuif mr deuq-aq. Aqyuif mr deuq-or, nawr Aqkaqzaq-anr gaq mir-a laer aernar, aqsoeq Neqhaqmir hawq dzanq mae aerlawq. Aerkhawf Neqhaqmir kharlof-aer-euq bala tiqsiq dzanq laer ngar maqaer. Aerlawq, bala smrsiq dzanq laer maqaer, aqyuif mr deuq-aq. Nawr zeur dzaq-eu kaqmur-anr cuiv ghaq nar yurdov-awr nae, hawq de, aqyuif mr deuq-or de. Tiqbyawr taef-aer-euq, bala tiqsiq-anr tiqbyawr taef-aer dzanq-eu, maqdzanq-eu law ngeur nar khawf, kaqmur yeur dzaq paq-aer ghae-eu 50 baf yurdov-awr nae nawr damq tser, aqyuif mr deuq. Aerlawq, nawr damq-awq tser, aqyuif mr deuq. Aqkaqzaq-anr gaq mir-a laer aernar, aqdui mr-ir ma aerlawq, aqyuif mr deuq. Bala tiqsiq 50 baf taef-aer nawr maqyurtaq nya-eu law ngeur nar, hawq tiqbyawr dzanq-eu maqni-eu yurdov laf, aqyuif mr deuq-aq de. Aerlawq, aqyuif mr deuq-or, Aqkaqzaq-anr gaq mir-a lor. Ngaq-euq maeqnan gurcaw aerlawq, bala tiqsiq hawq tiqbyawr dzanq ma aer-awq. Heugar keuv-ir nya laer mqpar gurcaw peuq mya aerlawq. Bala tiqsiq, aqyuif mr deuq-or gar haw de. Nawq nae bala tiqsiq hawq tiqbyawr taef-aer dzanq-euq khoer, aqyuif mr deuq-aq. Aerlawq, bala tiqsiq 50 baf taef-aer dzanq-eu khoer, bala tiqsiq 50 baf taef-aer dzanq-euq khoer, tiqkhof lafkhoer 600 dovlar nga. Aerlawq, bala 12 siq mir-aer 600 dovlar nga, tiq ghaq-eu ghaqduq. Aerlawq, aqyuif mr deuq-aq, hawsher aqyuif mr deuq nymr pov-aq. Nawr tiq ghaq teu, tiqkhof-eu lafkhoer hawq 12 byawr dzanq-eu taef-a. Bala tiqsiq-anr tiqpov, bala tiqsiq 50 baf sar-eu taef-a ngar nawq-anr. Aqyuif mr deuq-aq, hawsher aqyuif mr deuq, tiq ghaq-eu lafkhoer tiqkhof 600 dovlar nga. Hawsher cawqdeuq-or, tiq ghaq 600, 10 ghaq-euq 6000, 100 ghaq-euq 50000, 1000 ghaq-euq 500,000, 10000 ghaq-euq 500,000. Aqmeq ma aqyuif mr deuq. Yawtsuif nga laq, hawsher aqyuif mr deuq. Aerlawq, aqyuif mr deuq-or, aqdui Aqkaqzaq meuq taq-ir meuq-anr aerlawq, Kalizaq 10,000 ghaq dzaeqni jawr-eu ma. Dzaeq-eu khoer ngar mqpar ngaeq ma, aqyuif mr deuq-aq. Aqdui ha heugar Miqyaer-anr saqdaef saqnar mr-eu Aqkaqzaq-anr gaq-eu nuima saqdaef saqnar anr-eu tsawrhaq-anr cawq mawf mir-a, aqyuif mr deuq-or. Hawsher aqyuif mr deuq-or, 10,000 ghaq taef tiqkhof lafkhoer 60 lam baf dovlar nga. Aqmeq ma laq, aqyuif mr deuq-or. Ngar nawq-anr aernaeq nya, mirnan nan สหกิจคริสเตียนแห่งประเทศไทย bawqdzaq-eu de. Aqjox janr nae 50 lam baf bidov lar baq nga laer-eu dawq khoergaq-iq nga. Taqmir khanqkhanq la-euq aqjox janr nae 50 lam baf bidov lar baq nga laer. Hawsher aqyuif mr deuq, iqnan aqdui Aqkaqzaq nawq-euq mawrdo-or, bala tiqsiq-anr kaqmur yawdzaq paq ghae maqyawdzaq-eu 50 baf yurdov taef, tiqkhof lafkhoer 60 lam dovlar nga. Hawsher aqyuif mr deuq, teu baqda mirnae, aqyuif nyir maernmr deuq-or, 60 lam baf dovlar nar, aerlawq, aqdui ha-euq aqyuif nyir maernmr, Miqyaer-euq ghaqduq gar mr-eu tsawrhaq-anr, aerlawq, aqjeq nga nar, hawq dzaqdaef dzaqdaef-aer Miqyaer ghaqduq gar bimr ma aerlawq laq, aqyuif mr deuq. Aerlawq, teu baqda mirnae aqsur ghaq-anr ya, nawr maqmr coer-eu garkawv ngar ngaeq-a laq maqngeur, aqyuif mr deuq-aq, 50 baf taef bala tiqsiq, bala tiqsiq 50 baf taef nawr mrnya mae, aqyuif mr deuq-or. Tiqjeq nar mr kar-eu cawqdeuq-or de. Aerlawq, teu baqda mirnae tiqjeq nar mr kar-eu, tiqkawv lof mr kar-eu. Aqjeq nga nar, ngaq-anr zawr zale nya heu hmq aerlawq. Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq, myavnuiv kavtawf, myavnuiv baebae-ir taq-awr, maeqhu paw le-eu garma maqsiq nya-eu mae laer aertaq-euq mae. Aerlawq, ghawqmya ghaq nae aertaq-euq zawr zale nya ngaq-anr aerlawq. Aernar iqnan Sanqpaq Yeqsur Kali-anr siqnya-eu nawr hawr nga. Myavnuiv mawrlar-awr nae-euq aqyawfmaf garma can gar haw hawluf-eu ma laer aer-eu mae. Aqyuif mr deuq-aq, tof-aer mar-iq, nawr maeqhu paw le-eu aqyawfmaf canluf-eu garma, khoqkaq-eu dawqpae irkeuv taq-awr nae, haerlawq, aqnyir-or, aqmuiq-or, aqghoe-or, ngar le-eu garma heu mawrlar nga laq? Nawq-anr narhaq lar nar, nawr aqjox aerkhof naeq nmr. Nawr myavnuiv mawrlar-eu tsawrhaq ma. Aerkhawf aqyawf-aq myavnuiv maqmawr larni canluf-eu mae. Maeqhu pawdzer khoqkaq javluf nga laer nawr nawq-anr mawrlar-eu mae. Myavnuiv maqbaef deuq-aq maqmawr lar. Aqyuif mr deuq-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq gar dur-eu mae. Aqyawfmaf mqmaq maqbyav zarzir-eu khoqkaq-anr ga-anr irluf mae. Aqyuif mr deuq-aq, aqsurghaq mawrnya-a? Nawr mawrnya-euq mae. Nawr hawmawr lar-euq mae. Aqyuif mr deuq-or, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq baqda mirnae, Yeqsur Kali-euq baqda mirnae nawr khoqkaq khoermq gawr jav nga laer nawq-anr hawmawr lar-euq mae. Nawr aqjox jan nmr. Sarsuq ni yawf-awr nae, ir-awq ghoe-awr de, ir-awq baw de, khar ir ir mawf-awr ir-awq. Haerlawq, nawr tov-aer aernaeq aernaeq bi ir ma laq? Maqngeur nga. Teugar khoqkaq jav-ar ghoe-aq, teugar khoqkaq jav-ar muiq-aq, taq-ir de nyir-awr de, taq-ir de bur-awr de. Maqngeur nar nawr heulof-aer aernaeq-ir laq? Nymrcar pov-aq, nawq-anr jav-eu mae. Aqyuif mr deuq-or, haerlawq, nawq-anr jav-eu mae. Nawr ir-awq, khoqkaq-anr gar saef-aer-awq ghoe-or. Haerlawq, tiqjeq maqaer ni aqyawfmaf-anr bi ir laq laer maqngeur nar, nawr yawjeq navluf janr ma laq? Aqyawfmaf khoqkaq-anr maqbi ga-ir nyani. Aqyuif mr deuq-or, iqnan nawq-anr jav-eu mae. Cawqdeuq-or, haerlawq, cawqdeuq-or, iqnan nawr sarsuq yawf yawf-awr jawr-ir lor. Sarsuq dawq nuinui nui jawr-ir laq? Tiqjeq maqmr ni. Maqngeur nar aqkaqzaq-anr gaq-eu baqda mirnae nawr tiqjeq nar mr ma laq? Aqyuif mr deuq, nawq-anr jav-eu mae. Haerlawq, aqkaqzaq-anr gaq-eu law nar, aerser tiqjeq nar mr ma-e. Aqmeq nar laq, aqyuif mr deuq-or. Aqda Miqyaer-or hae, nawq-euq yaerdawq ngaq ha zagaq-eu khar lof-aer, ngaq ha aqkaqzaq-anr gaq-eu law nar, heugar nuiluf-eu ngaq ha aqkaqzaq tiqjeq nar bimr naeqlaf. Or, Aqda Miqyaer-or, aqkaqzaq deuq kakhof-eu jeq zani ngaq ha tiqjeq nar bimr naeqlaf laer shar-eu ma. Khanqsaer dawqtawvluf nawq-eu bipyeuf lawr, Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoer Miqyaer nawq-anr bae shar-eu ma. Aqmeq. Aqmeq. Nymr sheuqghae ghaq-anr aryamq bikhof naeq ma. Guiqlanq huiqma de.